Estos son algunos consejos para hacer el trabajo práctico del taller de artes para primer grado. Vamos a utilizar para hacer este trabajo solamente los colores que tengan que ver con el azul y con el celeste. Si tienen pintura que tenga que ver con esos tonos, también la podemos usar. También las acuarelas o algunas témperas, pero solamente usando azules y celestes. Para este trabajo lo primero que vamos a necesitar es una hoja blanca donde ustedes van a representar un paisaje, un lugar donde les guste estar, pero siempre pensando en que ese lugar es un lugar lluvioso y lleno de viento. Como llueve, hay muchas nubes, muchas nubes, pero muchas gotas de agua. Pueden aparecer personajes que ustedes inventen, personas, mascotas, quien venga, el que a ustedes les guste. En este caso vino un marcianito, le vamos a poner, como llueve mucho, le vamos a prestar un paraguas, le vamos a poner unas botitas y como hay mucho viento, va a aparecer unas hojitas volando por ahí. Ustedes pueden imaginar todo lo que quieran y todo lo que parezca. Y mientras estén trabajando, vamos a poner un poquito de música.